Programa Monitorizasaun ba Sistema Judisiál lansa relatóriu tolu iha ámbitu selebrasaun aniversáriu ba dala 23. Sesta-feira, loron 26 fulan Abríl tinan ne'e, iha salaun Luz Clarita Bidau Lecidere, Dili. Diretora Ezekutivu JSMP, Ana Paula Marçal informa, iha aniversáriu JSMP ba dala 23 ne'e, lansa mós relatóriu anuál tolu, primeiru mak observasaun ba setór justisa, segundu relatóriu observasaun ba Parlamentu, no ikus mak relatóriu institusionál. Iha relatóriu primeiru haree liu kona-ba observasaun jerál durante tinan 2023, servisu ne'ebé JSMP halo loroloron, ne'ebé rekomenda monitorizasaun ba tribunál sira, ne'e kona-ba haree funsionamentu tribunál nian, autór tribunál sira-nia dezempeñu servisu, ba halo atendimentu ba kazu sira, inklui funsionamentu setór justisa em jerál. Iha tinan kotuk, JSMP observa kona-ba violénsia bazeia ba jéneru, liuliu violénsia doméstika ne'ebé kontinua rejista aas iha tribunál, depois mak halo monitorizasaun iha Parlamentu Nasionál nian. No relatóriu ikus liu, mak kona-ba relatóriu institusionál, ne'ebé ohin lansa ba públiku kona-ba atividade tomak ne'ebé JSMP halo, hanesan monitorizasaun ba tribunál, Parlamentu Nasionál, no mós asisténsia legál. Ohin ami lansa ami-nia relatóriu tolu, aproveita tinan tuir loloos 28, bainrua, domingu, maibé ami halo antes tiha tanba ita monu domingu, entaun dala ruma konvidadu sira la iha. Entaun ami hala'o iha ohin, hanesan baibain tinan-tinan sira ba kotuk, ami aproveita oportunidade tinan nian, ami lansa mós relatóriu anuál tolu. Relatóriu ne'ebé ke tinan kotuk nian, 2023, primeiru mak relatóriu observasaun setór justisa, no mós relatóriu observasaun Parlamentu, ikus liu mak relatóriu institusionál. Ita mós presiza hato'o atividade sira tinan ida nian, no mós orsamentu sira ne'ebé uza ba iha públiku. Sin, relatóriu primeiru kona-ba observasaun justisa, ami haree kona-ba iha ami-nia observasaun jerál tinan tomak, tinan 2023 nian, ba setór justisa nian, tantu iha ami-nia servisu loroloron, ne'ebé ke ami halo regularmente monitorizasaun ba tribunál sira, ami haree funsionamentu tribunál nian, autór tribunál sira ne'ebé dezempeñu servisu ba halo atendimentu ba iha kazu sira, no mós funsionamentu tomak setór justisa. No iha tinan kotuk, ami haree, observa katak violénsia bazeia ba jéneru, no liuliu violénsia doméstika kontinua rejista aas iha tribunál. I tuirmai kona-ba iha Parlamentu nian, ami mós haree ba funsionamentu liuliu Komisaun A, tanba ami servisu besik liu Komisaun A, iha ne'ebá ami mós halo monitorizasaun, observasaun ba iha plenária, depois haree katak iha tinan kotuk, hanesan ohin ami dehan katak iha buat barak ne'ebé sira halo, mós ita agradese ba iha buat sira ne'ebé, programa ne'ebé sira halo ba iha setór lejizlativu. I ikus maka kona-ba relatóriu institusionál, ne'ebé ke hanesan ohin ami publika sai atividades tomak tinan 2023 ne'e, programa sira ne'ebé ke JSMP halo, hanesan monitorizasaun ba tribunál, monitorizasaun ba Parlamentu Nasionál, no mós asisténsia legál, tanba ami mós fó asisténsia legál vítima violénsia bazeia ba jéneru, no advokasia sira, diseminasaun informasaun sira ne'ebé ke ami halo, ami publika sai iha ami relatóriu. Reportajen Noemi Pereira, Dulce Pires, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.